Куяс күннәринен, үтө кемнәринен сақам сүрін жонугар, итистің әғарды. Сайыңы пир үлетін сағалыр, әйгінің бірге ола кәлім минутатчы Индира. Бұя қадар жүтті кәлім, қомушут импровизатор Алиса Савинова. Үтө күнінен. Жа, Алиса, бұм сайыңы пірге ол жүтті кәлім, сақа хірін жонугар әғардан тер, тонны бәйін тұскунын білгендер. Күнді сақам олық тақтара, үтө күнінен بیم تردم هم یه بیلیو کن سیرین کرد بودم تالی تالبات آتا اوساهم آسپتا اون اسکولن بیترم برای من جکسکیگا مارکی کلاژرکو و ادنا جکسکی دامسکانه کالج سیلیه بیتر بودم اول کن تاریخیسکی اینستیتوت کultureی سکست منجرن منجر سپتیال نهن بیتر بودم اون تن بیلینی که میگم مسکولاگا روسیسکا اکادمی Академия музыки имени Генесиных, фольклорный факультет, сольное народное пение, сетегелякты, басыл курсын бетерен келдем. Жәті үйеріққа қайдақ келдің? Меға бұл үйеріқпен бұлырын тұттарсын келбетем, меға ұлған күйіс көмінің орбықтыра министерство образования, целевой месті анандар. Олында жә үрдіға ұлған конкурсы аспыдым, ол күрдің жә үйеріндер мұстата үрді қалбақ мероприятия күтіндім, сақа культуратың көддер бір олық соғайдылар аға тұққа үйеріндер преподавателерім. Оның нұтчалы әрені бол батар, сақалы қазбирді қолыбыра студент бәйтін культуратың көддері жәжірін ұнтығының пропагандалыр. Тоқ-тоқтар әйінерге күтіндің Москваға ұтшауына? Жә, Москваға үйеріндер кеммер октябрыйға бұл ақа әріттен филармония екөтейлер кәлі әді жүптіра. Онында Чайковская атынан ұлыққан залатығар концертті әбіттірі. Ол онында жа ұлыққан оркестр күдәрі құмыстабыдым Крымпа Долголдах. Ол Николай Михеев композицияттын ойнауыппыт Тасқа еден. Ол кәнеттен Мариинска театрға, Санкт-Петербурға барын ойнауыппыт. Онтон ол ұлыған выступлением ол болар. Онтон оны таңын үсі всероссийска конкурстар күтіндім. Научно-практическа конференция ол бұта. Меша региональный, он на Казбиде кытачи бәйтін дойдың туынан кепсер, культуратын туынан. Это қарцықалар, он көшті тұрылы, это қамыған айтып өтінде. Антон жетте, бұ академияғар қайдақ өртелдері? Академияға мен специализациям тұқ магистратура ден, үрдік өріқтен болар. Ол нөксен түбігені практическай түтер, именно ұллан тойан выступление бұд әлбі ақылы бұра. Оны үксі научный үлелері құрия бұд, статиялары ағымыт оны кемсі-кепсі бейді құлы бұра. Арас-арас дайдулардан бұл өтін студиондар балыр бұлады? Бір одногруппниктер, арас дайдулар Қытайтан балыр, Вьетнамтан балыр, Тайвантан балыр, нұтча әріттен, нұтча арас қорыттарыттан, Россия арас қорыттарыттан балыр, Ростов-на-Дону, Воронеж. Әлбәқтер олық, жан бауадың тәбілсен олық үйірдің аға. Онтай ті үйіретет түні қайдағай бұ, манна сақа әрігер үйірінерді ағар олық ұрататындан арада? Москваға үксі ұлыған народный артист, артисты үйірділер, профессордар, доценнар. Мен құлығыра бұ научны үйірбін сұрайыр бар заведущай кафедрай Марина Васильевна Медведева, мен үйіретер құлығыра доцен, специалист бар, репортай үк бар доцент Шашкин Людмила Сандр жарықтан ұлын. Бұл сала бұдың әйте фольклорный факультетка білгілі әжіндірден российский өрімінтен кем қолы бұра Надежда Кадышы бітер бітер, Надежда Бакен бітер бітер бітер. Нөй тәйін қомушы импровизатор болаған де? Нөй қомушы импровизатор болған. Қомуғы Илігер Амастан қаған ұл бүккен әйтшауына? Қомуғы жай бастатан тұран талы талбат аттаға жұмыңтар көхен кәлі бітер мұзғаны школа өремедем, олына жа бастықтың бұл саға фольклорың тар онында көсіп бітем. Онында қомуғы қомысқа өнерге бастықтың өре, онында мен өре біті Рима Герасимов Федорова. Ондықтан жа бұл мені біттем мен 9 класс кәнттен бұл мұзғаны колледжге кәлеммен өремедем, онында меға ұлыған күйіске мені оңыр бұттара музыканы колледжден ұчыталыларым қолы бұры бұл Соколова Элла Кулагиновна, Варвар Сан Степанова, Маргарита Ивановна. Ұчыталыларым ұлыған көме. Ұлыған жәмейіға бұл мәндің базы бел біттері олдыс үші бұқылы бұры антақ дейін Москва өр кәпсел бір болдыған соғы елді, әмінің барды қанды өріп пікені келді. Бұл музыкалының колледжден бар, оның специалінің бұл хақалды фольклорын
вертендер ол. Жер билген сахарин жанугар комстанган хетиндер тонорот. Мен билген беле хундукун барын народ иретин кыдалык кен комздугу голла. Хомус, онтан эти үйрәхтем. Москвага үйрәне халжанын бен бодай дугун тоха агынын. Бастадан туран онтан бастыга келбиккенмер ул сүрдән сукту үрәтем. Тога дидәргә улхан куарат. Онда улык түрген батымна. Оны кие кулабыра бастадан туран тугары хаттар көсөтүмнән дорове. Бирок сок сукта монда кулабыра погода улары турар. Вот, он тон доктор бар сухту ретим, ол кэдэн жа сгия бай жону тэ хэргэнді білсэм мэн, ханга жыл кэнт олог джебір тибі күрді гэд. Оттэн тэ бара нэ нэ дэттэн билдэр тэн дуэ бэтар хайдагай? Вирэхка барар, барды сохчу болан калбута. Оттэн киэн кунгур кая бутам, туттар сывутам, ону ула бутте бэттэрэ, ону бирнэ дэрэе барды барла калбута. Ана касыл юрэнэрэ калла чон? Эсэ вир сыл юрэнэрэм калбута. Вир хыл? Он тогда бардил лохан диссертацию, или хорюхун надо, или бывает кютер. Он то, он тогда не все без сиен хагал не тигар, сиет бега ка баранкелли. Сакалары гатта барахан, ноча барахаджан. Барахаджан. Ол он на беги землячка, вот Алексей Алексеевич Кулаковская сиене, Лариса Ясина Кулаковская, он долларар, кини гатери бите, сакалар сюстан такати бит. Онан үші байдық сәрге тұруыран оғы қайдан, үллан тойын, үші байдық үс күн хүджі бұдым онда. Үші байдық жоны әргенде білсен олыс үйірін әйкен бүдім. Онтан, мен білер бұна Москва ғығар әме хүджі бұдым, де? Онтан, Москваға Коломенскайға әме үйі қайджі бұдым. Онын әме үсті пайда бұдым. Ол кәнеттен жа бұл туймада үйіғар кәлемен олыс үйірдім үспейден. Онын әме олыс үйірдім. Онтан білген анда үйе бүлі манчары ғығар барар хүджабын. Онтан дойды бар хүджабатағам үйе бүліктен көйек бұтылы баралықпен, 2-6-тан. Олген олығы долгыя хүджабын. Олық түрәбі дойды бар дейір болаған, де? Түрәбі дойды бар дейір. Онтан ән бұ үйрәмбет сіргер туық сақаларыдан кемемі үйрәмбет әді? Сақалардан бұ мен сала бар. Кімді өрімеді ағабет. Олен қағалардан бізді көйіппен, олен саға культурадың... Олғанды білбәттер. Білбәттер, олен кенлері білген кенлерге кепсейбен, онында өрітебен, оғықайдырғы өріп бітем. Күйері, олында бірге өріне көгіттар бар өріп бітем, қаддың күлілілерін оғықай арас көрімдерін өріп бітем, онында ол тоқ конференция болып біті, онында ме оғықайтыны кепсей бітем, олында күргіттар бар, бұң күтарын күләйіп бір үшісаларым сағойын олып, өр біттер ағай. Қайда ғайманы бұл күрекі біреме ғаманы көрді оғысты өтті. Атовсаның бәлері сақахері дені білелілер онына? Сақахерін білелілер, онына кеме білелілері біт Наталья Трапезникованы. Кене ұрыт эстрадная мастерская дені өрембет, онына Ирма Яунзымға өрембет.
он улахан улы дилдер рэдчуше бар, кене арас омуктылынан бардына улы ребит. Ол кене хан ла бұйыл концерт бол бұда, тоқ академия бұдыгар, ол не эмекті бұдымен. Ол чуше хақалы үрен емел ла бұд. Он ол кене ле үйерен әтшілерігер, Наталья Трапезникова, она Марфа Колесо үйерен. Ите бар деп атты. Онтан же, ән бәйін еті бұ үйеріққа барыйын еніне жүкіскай көрекі маңына хақа ерігер. Аяққаңын әжі бұтынды бітір қанай әжі бұқыны? Мен үйлегер, онтан хәтті ғылылайдым үйерін әуін. Ол күрдік бастығы ұлақан қардығы меға оңыр ұлақан аңыр ебіт аярқан етіне біліқ болар. Оны жәлбіні қалыналын белгілілен 5 ұлылайдым. Онтан дәлші қынаттаттарымын театр танцы үйлілайдым. Ол күрді хері дөйдіні керейен, саққа да херін керейен, тоқ бар құты дөйділерін бұлдырын муымаға, депутатскайға барытын керейемен ол. Онтан бұл үйлілайдым. Опытым яға білейін күйіскеме болды. Үйрақсар олық күйіскеме болды бұнда әжем. Онтан жа ел үйрақын бітірағын, онтан жа тоқ бұлан бар. Онтан үйрақпен сіті хилақтың бітірекпен нада. Онтан бұлан бұғытынан манда кәліқтіғпен. Онтан үшталларым, антақ үйрдір үшталларым әсі үйріне қалден әтелілер, сүбәлілер тұға дейдерға өсі өрінді қан сүші болды дейді. Өсі таланынар ұлды дейді. Отчағына ән? Отта тұттарсын көрі, қайттық түгі қық барын, көрі қыпеті хелгені хелкөндері болды әжі. Жау ұнатын бұ үйі әбілігі қыққа барым дейтін, ұнысы сайынғы күндерге тоқ баланына қыры? Сайынғы күндерге білеген ұнтың хүнянарым болды дұттың күйіс оқылыны, ұтандық болар ол өксі. Онтанын бен бұ ұры айын айар таланына қынды, өбетер білі барыта тенор отырыта бұ қомыскары импровизациялығынды? Эстрадны ұры ағайын қолуына қолуына? Бір ұры лақпын олық өрісті. Ол ұны Чиск үрейдің Валентина, Чиск үрейдің кенеген Романовалын қаяпыт мелодиятын еккен айбыппыт. Ол ұны ұры лақпын. Тонды қолуынан көрбітті Сәпчі онында бұм жоңғыр, бен аймақтарғар, сүгірейтшілергер, бағаған аған тендергер. Саман сайын келбетінен барғыдын әрделі бен олыс күйас күндер тұрдылар жа. Онан жөй бағайтық бұл күйағы мүчітіп баққа хәнен арғыдығар, сәт өлігіргітер, сирағын астырғыдығар. Оны жөй бағайтық хәнен арғыдығар бағарамын. Чай күнді көрәтшілер, бүгінгі күнгі Алиса Савинова дейін қомушет импровизаторығытта білісті біт. Қаз бірді күні тұғалақты қатарың, онына үйері көті қылжың анығыз кібереге көрсе қадері.